Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Aijja cómbar, 17 tarík Októbar 2022. Aijjar hóboror surhí. Borunaikor hókumotor toiyari Rohingyar mamela ASEAN loi hól goríbor. Amerikanor hókumotor saf Bormar militari halot. Bangladecor ministri saf Rohingyare Borma dibor. Arakan Stateor perecani militari lorai zulumor halot. PDF or hamla militari halot. Elon Muskor modot Ukrainor satellite. FAO r perecani fura duniyar insaniyotor modot gorir halot. Iran Mexicor hamla dazin maincór mot. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecor hókumotor Prime Minister Sheikh Hasina de Borunaikor hókumotor King Sultan loiyóna boithokot mocwara gorí Bormar hókumotor genocide hái Bangladecot sáhara loiyé dé Rohingya refugee ókkolore nizor decor modé hók loiyóna wafes dibolla bóli cántir torof mumikká ham gorí zaibou dé. Éçe bútore UN, OIC, Commonwealth, ARF edde ASEAN edde international loiyóna miliyóna mumikká cántir torof hotá hoiyóna Rohingyar mamelare hól gorón zoruri bóliyó Bangladec edde Borunaikor torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. ASEAN decor bútore soledde Bormar de Rohingyar mamelar uore Borunaikor torfóttu yó diyan di modot gorí zaibolla bóli Bangladecor hókumotor torfóttun aros goijjé dé yián zana giyé. Kemor bútore lamba thaim foijjonto zulumor halotor modé asé dé Rohingya ókkolore yó Borma dibolla toiyarit loibou bóliyó hoiyé. Yián óiye dé ministri report. Amerikanor hókumotor furan Bormar ambassador Mister Scott Marcielor torfóttun Bormar bútore wafes cánti aibolla bóli Amerikanor President Joe Bidenor torfóttun ASEAN edde Mohamed Dail loi miliyóna Bormar bútore wafes azaadi aibolla bóli lagatar modé modot gorí zaibou hoiyé dé yiánottú becá-becí cúkuriyagan adai goijjé dé yiánor fúañtiyóna Bormar militariye decor bútore power kop gorí decóitta maincór uore din bodin zulum ókkol gorí aiyér dé yiánor modé becá-becí perecani lager bóliyó furan ambassadoror torfóttun hoiyé dé yiánor fúañtiyóna mumikká Bormar bútore democracy aibolla bóli Bormar hókumotore Amerikanor torfóttun becá-becí lagatar modé saf dibolla de Bormar decóitta sáidor torfóttun modot gorí zaibolla bóliyó Amerikanor hókumotore aros goijjé dé yián zana giyé. Yián óiye dé US report. Myanmar military chief Min Aung Hlaingor hókumotor thaimor modé dui lombor military hísafe zimma loiyóna ham gorí aiyér dé Bormar rajdán military chief Kyaw Zin Hlaingore PDF or torfóttun hamla gorí mari félai dé yiánor fúañtiyóna oinno cóoror modé yó dhoóñr duizon military yó maijjé bóliyó PDF or torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Sagaing hoóde cóor yiánor katar modé NUG r hókumotor torfóttun adalotor ofis kúliyóna mumikká kún hórabi zulum gorédde ítarare adalotot turi ziyól maribolla toiyari loiyé bóliyó NUG r hókumotor torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Military Council edde PDF loi Borma agagura lorar mukabelar modé military sáidor torfóttun 78 zon moot óiyena PDF or torfóttun só zonor moot ói military council or torfóttun hamla goijjé dé íbar modé 800 or uore foijjonto gór ókkol fura diyéna decóitta tinzon maincóre fura di mari félaiyé dé asé bóliyó hoiyé. Yián óiye dé NUG report. Myanmar Arakan State or bútore military de Mok hátiyar dóijje dé dhai lorai zoriya Búdidong, Mongdo, Ratidong elakar modé becá-becí Rohingya de oinno minority ókkol din bodin hawai jaházor hamla de lorair cíkar ókkol boni aiyér bóliyó Arakanor bútottun hoiyé dé yián zana giyé. Ratidong hoóde cóor yiánor modé military torfóttun hawai jaház loi hámla goijjé dé íbar modé hátiyar foriyóna háñttanor uore foijjonto gór zoliyóna kessú manúic zohóm loi gáli óiye de endilla hálotor modé asé buli yó hoiyé. Mogor torfóttun ANDP hoóde party íbar torfóttun Rathedaung cóoror modé refugee óiye de ítararé Japanor hókumotor torfóttun Bormá thiañ 120 lákor uore foijjonto refugee óiye de ítararé modot goijjé de yíanor fúañti no. Rathedaung cóoror modé asé de Rohingya de oinno minority ókkol din bodin larar cíkar ókkol boni aiyér buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Bangladecor hókumotor Foreign Ministry de Zatiyo Sangsod Bahaban AB Tajul Islamor torfóttu de Disaster Management Relief Ministry torfóttu Rohingya refugee ókkolore Bormá wafes donor modé modot gorí zaibolla de atarafor hálot kóraf ói aiyé de yíanor fúañti no. Rohingya ókkol dorbodor óigiyoi goi de ítararé Bangladecor ministry torfóttun lagatar modé modot gorí zaibolla de Rohingya ókkolore hefazoti entezam loi rakíbolla buli Bangladecor ministry torfóttun toiyari loiyé de. Ére bútore Secretary Disaster Management Relief Ministry, Director General Department Disaster Management Relief official torfóttun perecanir sáte hoiyé de yíanor fúañti no Rohingyar mablar uore mur háiye no diyan di báfiye no nizor decót wafes donor modé modot gorí zaibolla buli toiyari loibo buli yó hoiyé de yíanor fúañti no. Ar Rohingya ókkolore zoldi Bormár modé wafes loi zaibolla buli saf dibolla buli yó toiyari loibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Dhaka report. United Nations Food Agriculture Organization, FAO torfóttun fura duniyair modé insaniyotor modot omil ói aiyé de yíanot beca beci perecanit asé buli yó FAO torfóttun hoiyé de yíanor fúañti no. Ehónor thaimor modé 100 miliyonor uore foijjonto maincólla insaniyotor modotor zoruri de. Ére bútore American US dollar 100 miliyonor uore foijjonto modot gorí zaibolla de mumikká duniyar bútore manúic ókkol búka tirícca uácca duk fadde maincóre modot gorí zaibolla buli American US dollar 20,000 miliyon uore foijjonto zoruri buli yó hoiyé de yían zana giyé. Fura duniyair modé mousumor hálotor zoriya beca beci kéti hól ókkol lussat óigiyoi goi de yíanor fúañti no. Manúic ókkol hána fina hái no fare de yíanor fúañti beca beci duk fadde héndilla hálotor modé asé de manúic ítarare lagatar modé modot gorí zaibolla de fura duniyair modé 3 miliyonor uore foijjonto maincólla hána fina no kula de héndilla hálotor modé musibotor perecani bari aiyér buli yó AHN or torfóttun hoiyé de yían zana giyé. Yían óiye de FAO report. Russia de Ukrainor bútore soler de lorair zoriya Russiar torfóttun Ukrainor satellite ore hámla goríyé no Ukrainor decótte manúic ókkol internet loi duk fadde ítarar uore Teslar CEO fura duniyar tuangor Mister Elon Musk or torfóttun Ukrainor decótte maincóre Starlink internet uggúa estemal gorí faribólla lagatar modé modot gorí zaibo buli yó Teslar CEO torfóttun hoiyé de yían zana giyé. Aró saidor torfóttun Ukrainor decótte maincór uore insaniyotor modot lagatar modé modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de CO report. Iranor rajdán Teheranor ziyólhánor bútore asimbor uore oin dóriyóna dazonor uore foijjonto maincór moot ói, 61 zonor uore foijjonto fura zohóm loi gáli óiye buli yó Iranor hókumotor torfóttun hoiyé de yíanor fúañti no. Ziyólhánor bútore hórtal goijjé de éçe bútore mabla íin loi taallukot no tákile yó éçe bútore kessú hóraf manúic ókkol asé buli yó Iranor hókumotor torfóttun hoiyé de yíanor fúañti no. Mabla yíanor uore Iran President Ibrahimor torfóttun perecanir sáte de mabla iínor uore mur háiye no talac gorí zaibolla buli Iranor hókumotor torfóttun mozbutor sáte karwai gorí zaibo buli yó hoiyé de yían zana giyé. Mexico hóde cóor yíanor bútore hotel ekkánor modé hámla goijjé de íbar modé 12 zonor uore foijjonto osinna maincór guli mari dhaáiye manúic mari félaiye buli yó Mexicanor hókumotor torfóttun hoiyé de yían zana giyé. Yían óiye de Mexico Iran report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.